Bon bini, televidentenan. Awe nos ta bay papia riba inflacion. Un tema mi ta kere cu hopi biaha nos ta tende, pero hopi biaha nos no ta pone dede riba realmente su significacion. Un hende por tin un entrada, pero realmente loke ta costa e no ta unicamente loke e ta ricibi, pero loke e ta gasta. Y e gastamento, e patron di gastamento, hopi biaha ta determina pa inflacion, o sea, e costo di locual bo placa ta yega pa cumpra un mercancia of un servicio. O sea cu ta un di partinan hopi hopi importante den bida y ta pensa hopi biaha ora bo ta weta companianan, por ehempel, mester negocia un contrato colectivo, e parti di inflacion semper ta un rol pa motibo cu empleado eigenlijk ta bay atras den caso cu tin inflacion. No, sin embargo, awor aki ta den un situacion cu nos tin 2 aña caba cu nos no ta papia di inflacion, pero si di deflacion. Pero mas durante e programa aki, televidentenan lo comprende pakico nos papiando riba esaki. Awe, pa mi ta un placer di introduci Dr. Anders Martijn Blankenstein, kende ta e hefe di CBS, cu ta e Centraal Bureau di Statistiek, cu o sea cu bou di dje ta cay henter e parti estadistica di nos pais. Y no ta un departamento cu ta existi pa semper tampoco, ta un departamento relativamente young, no young den sentido anto di 2, 3 aña, di mas cu 20 aña, mas en todo caso, e un cos hopi importante, a base di estadistica, bo por papia, con e pais ta draai, kico mester y relativamente con bo ta para den hopi otro cos, cu bo por comprende tambe, ora bo tuma decision, con e decision ta balansa, cu berdad ta basa riba cifra concreto y no unicamente un cos cu bo ta pensa. Mi tin ademas mi colega Patrick Pascal hunto cu nos y hunto, Patrick, nos tambe ta trata di haci e programa aki mas interesante, pero claro cu e contribucion di esun cu ta duna nos tur informacion cu ta Martijn. Martijn, bon bini un biaha mas. Danki, Tom. Manera m'a bisa, nos tin un fenomeno e ultimo añanan, nos a pasa hopi cu un pais ta den un estado di deflacion. Correcto. Actualmente nos tin berdad deflacion y hopi hende mi por imagina cu ta cuestiona si berdad nos tin un deflatie, pasobra un momento cu bo bay den supermercado nan ta bisa no, pero mi ta wak cu e prijs ta subi. Y nos no ta bisa cu esey no ta e caso. Di berdad, e prijs di producto di alimentacion, por ehempel, ta subi. Pero tin otro productonan cu si a baha den prijs. Por ehempel, nos tur ta corda cu gobierno cu exito a reduci e prijs di awa y electricidad cu un porcentahe basta halto, casi un 20% pa awa y 5% pa electricidad. Y momento cu productonan na unda nos ta gasta hopi placa, cada famia ta gasta placa na dje y basta placa na dje, y ora e impacto ta gigantesco. Semper mi ta trece dilanti, si prijs di ban bisa caviar of lucifer ta subi, nos no ta sinti mucho. Bo por subi cu 100%, 200%, pero bo no ta sinti, pasobra bo ta gasta tiki placa na dje y kisas tur hende ta cumpra caviar tampoco. Pero momento cu bo ta mishi cu con cu tur hende na Aruba ta paga, y ora ey bo ta wak efecto di biaha. E momento cu e prijs di awa y electricidad a baha na augustus 2012 y na november 2012, y ora ey su impacto ta pa un periodo largo. Nos ta divulga datonan, loke nan ta yama un period average inflation. Esey kiermen cu ta calcula un index di un aña y compara e index ey cu un aña pasa. Dus bo ta tuma eigenlijk un periodo di 24 luna den consideracion. Y solamente despues di 24 luna, y ora ey, nos por bay back den situacion na unda nos tin inflacion. Dus eigenlijk e deflacion ta mas tanto door di prijs di awa y electricidad a baha. Banda di esey tambe, por ehempel, prijs di paña a baha. Y tin cierto producto manera nos ta wak cu tecnologische ontwikkelingen ta haci cu computernan no ta subi den prijs of camera's of cellphones, etc. Esey tambe ta yuda pa bisa, oké, cierto producto ta subi den prijs, berdad, supermercado y tur hende ta cumpra casi tur, at least tur siman, kisas tur dia bo ta cumpra cuminda y esey ta subi, nos tur ta sinti esey. Pero corda bon cu nos ta gasta tiki placa na cuminda den comparacion cu otro sectornan. Por ehempel, Na 93 nos a gasta 5% di nos gasto total na alimentashon. I den transkurso di tempu, esei a baha te ku 1%. Nos komiendo menos? Bom, kon Nos no, ah, no. Kon ta splika esei, Ori Martin? Habli? Kon ta splika esei? Esei ta relatief, esei no ta den absoluto. Dus ban bisa, si nos tin 100 florin pa gasta, nos ta gasta 11 florin na kuminda i nos ta gasta hopi mas, por ehèmpel, pa komunikashon, telefonia, i ja, antes no tabata asina, awor si. Nos ta gasta hopi mas pa vivienda i den vivienda tin e awa, elektrisidat tambe, transportashon tambe ta tuma hopi. Esei no ke men ku nos no tin, nos no ta gasta mas na kuminda, berdat, nos ta gasta mas, pero momento ku bo ta druk uit in porcentahe, eigenlijk nos tin un shift pa sektor di transportashon, komunikashon i vivienda. I si no tin sufisiente plaka pa resta pa kuminda, e ora ei bo ta bezuinig riba kuminda. Nos no por bisa ku no tin sufisiente plaka pa kuminda, pero nos wak si ku tin un shift pa sierto sektor na unda nos ta gasta mas plaka. O esaki bo lo por hink'é ora ku hende ta kumprando, nos bisa den alimentashon, nan ta ekonomisá, nan ta kumpra produkto mas barata, òf nan a kita sierto kos di nan dieta? Pa determiná esei eigenlijk nos mester hasi un loke nan ta yama budgetonderzoek, Income and Expenditure Survey. Esei eigenlijk kada bes mester, kada 10 aña mester wòrdu hasí pa inventarisá e patroon di konsumo di hendenan. Ei bo ta kuminsá momento ku bo ke midi inflashon. Ma bisa kaba, momento ku KVA ta subi, nos no ta sinti. Momento ku un cellphone ta subi di prijs òf baha di prijs, si tin konsekuensia severo, pasobra tur hende tin un cellphone na Aruba, òf kasi tur, 97% tin un cellphone. Anto ta kai den tres. Un dia poko no. Pero nos mester sa kuantu plaka famia ta gasta na tur tipo di items. I kombustibel, bo ta nota, ta subi òf ta kedando mes kos, òf ta bahando? No, e prijs di kombustibel Kombustibel, depende di gasolin. Gasolin. Ah, sorry, sorry. Gasolin den último tempu no ta subi muchu. No. No, no ta subi muchu. I esei ta hopi difísil pa predict, pasobra esei überhaupt no ta den nos man i ta dependé hopi di sirkunstansia eksterior, un guera, sierto preshon riba olieproduktie i e por subi. Pero nos no ta wak esei. Último tempu esei ta basta stabil i esei ta hasi ku prijs di gasolin tambe ta basta basta stabil. Riba e parti ku bo ta menshonando, pa lokual ta transporte. Por ser bo ta konsiderá tambe kompra di outo, ke men gasto ku bo ta sea na kuota. Korekto. Bou di transportashon tin transportashon públiko di mes, nos ta tuma esei tambe, pero tambe tur e piesanan pa outo, kumpramentu di un outo nobo. I p'esei mes, ta hopi importante ku momento ku bo tin e income and expenditure onderzoek hasí i bo sa, oké, Patrick su famia ta gasta na tal i tal produktonan, Tom su famia ta gasta plaka na otro produktonan, e ta bai na rekreashon tambe, e ta bai na hotel, e ta kumpra mas paña, pasobra ta representatief den motorbouw. Tin hende ku su patroon ta full diferente. Pero momento ku bo ta kombiná e patroon di konsumo di tur e famianan ku ta wòrdu entrevistá, ta mas ku 800, 820 famia ku ta wòrdu entrevistá, i ora tin basta bon idea ki tipo di produkto ta wòrdu kumprá i eigenlijk e importansia di kada produkto. I esei nos ta tradusí esei na un peso. Loke mi a bisa kaba, 11 florin, di un 100 florin, ta bai na vivienda. I nos ta hasi pa kada item ku por wòrdu kumprá. Dus hasta pa un stropdas, pa paña, pa sapatu, pa kuminda, pa un haircut, pa tuition fee, pa edukashon, etc. E momento ku bo tin esei inventarisá, e ora ei bo sa na unda bo mester bai pa monitoreá e prijsnan. Esei no ta ke men ku CBS ta bai solamente na supermerkado, nos ta bai na hopi diferente supermerkado i nos ta wak míles i míles di produktonan, pero nos no ta limitá nos mes te na supermerkado. Nos ta bai tambe na garagistanan, nos tambe ta bai pa hardware stores, nos tambe ta bai na unda verf ta wòrdu produsí, na unda pelukeria, na unda bo ta bai pa manicure òf Whatever. Nos ta hopi amplio, nos ta kubri ku tres hende ku kontinuamente ta riba kaya, nos ta cover full Aruba. E momento ku bo tin tur e prijsnan aden, e ora ei bo por kompará e prijs di un produkto awe ku un luna pasá. E ora ei bo por monitoreá si e prijs di sierto produkto subi òf baha, i nos a kaba ku, por ehèmpel, prijs di alimentashon a subi, pero prijs di paña a baha. E momento ku bo tin esei, e ora ei bo mester multipliká e kambio ku e peso ku kada item tin. Pasobra e ta gewogen gemiddeld. Pasobra nos no ta gasta solamente na kuminda. Si nos ta kumpra solamente kuminda, e ora ei nos mester wòrdu ku e gewicht dan, pero nos ta gasta un tiki na kada tipo di produktonan i servisio ku nos por kumpra. E ora ei bo mester multipliká esei bes di e peso. I esei ta hasi ku te awor nos tin un deflashon, pero fin di aña nos lo tin inflashon atrobe. Atrobe. Si. I esei ta debí na kiko? Esei tin di ber ku e kambio, e rebaho ku awor implementá na 2012 no tin un efekto mas awor. E 24 luna ku bo ta referí, ne? Korekto. I ora ei bo mester wak, ok, kiko ta sosodé riba merkado pa loke ta trata produkto pa mantenshon di bo kas, piesa di bo outo, momento ku bo ta kumpra bo kuminda, paña, tur items, si bo ta bai na un hotel, si bo ta biaha internashonal. O na kuminsamentu Tom a kuminsá splika riba inflashon i importansia di CBS, Centraal Bureau di Statistiek. Último aña mi ta sinti a bira un órgano hopi hopi importante. Si antes gobièrnu so ta tene kuenta ku bosnan, mi ta sinti tòg awendia sektor privá ta hasi hopi mas uso di boso datonan, boso informashonnan, i ta met name hopi biaha ta un diskushon ku ta bin ora di papia di salario, papia di oumento, sindikatonan ta negoshá CAO, e palabra inflashon ta bin haltu riba esei i ta wòrdu bisa ku sa ya mi un oumento pasobra kosto di bida a subi. Pero ta despues di kuantu aña ku, komo di aña 93 bo ta trahando na CBS, desde aña 2009 bo ta enkabesá henter e departamento. Dus bo tin un bon eksperensia by now kaba. Despues di kuantu aña, 21 aña, bo ta bisa bo nota ku nos ta papiando di un deflashon? Ta promé biaha ku esei último 21 aña òf esei sosodé kaba den pasado? El a sosodé despues di yüli 2008, na unda nos ta kòrda ku na yüli 2008 e preis di crudo tabata sumamente haltu, mas haltu ku nunka den history, pero kada luna despues di yüli, ougùstùs, sèptèmber, òktober, novèmber, kada bes e barrel a baha ku $20 gemiddeld. I esei tabatin un efekto tambe pisá riba e desaroyo di preis, i tempu ei nos tambe tabatin deflashon.